The development of a modern harbour is underway to breathe new life into a once thriving one. Jamestown Harbour, once a bustling center of international trade, is being revitalized to support the indigenous fisherfolk, reignite economic prosperity, and tackle the long-standing issue of fuel hoarding. This is the Jamestown Harbour, one of the many harbours cited in SONA 2024 a few weeks ago. Behind me is the usual business and bustliness of the place during their economic period. We are in Shatta Beach, but apart from the leisure that comes with the name Shatta Beach, it still remains a fishing harbour for the fisherfolks, where they come to dock their canoes, fishmongers come to buy their fish, and of course, you and I, the customers, pounce on bounty catch. With the construction of the new Jamestown Harbour, there has been a lot of questions on the minds of the indigenous people. Naa Korkoi Atraku and the WoTV team will take you through to give you clarity. Follow me. Let us exploit the place. Taking a step back in time to relive and witness the vibrant legacy of Jamestown Harbour, told to me by my old folks, a pivotal hub during the cocoa boom era. Its railway tracks, gantries, and cranes facilitated the export of large produce, catapulting the region's economic prosperity. However, changing times and the emergence of newer ports gradually rendered Jamestown Harbour obsolete for international trade, but the sea warriors must survive, so they kept the grinding on their fishing exploits, awaiting the day the heydays will return. The 2024 State of the Nation address by President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sparked reawakening. Plans were unveiled to complete and commission Jamestown Harbour in August this year, providing a refuge from the raging surf while offering a convenient rest for the local fisherfolks, curb premix fuel unrest, and newfound opportunities for the community at large. Wɔfee klalo akɛ wɔbaabote he. Ejaakɛ biɛ nɛɛ ni akɛ wɔ ba, eya ŋto fioo. Etɔ wɔ. Shishi ji akɛ kɛjɛ leebi ni wolo adeka kome no he nta nɛɛ. Ona, ni bianɛ wɔmli eja. Hewɔ ni wɔmli eja, fã bi yɛ biɛ. Agbɛnɛ mɛi ni baahiɔ nii amɛhaa wɔ hu, amɛnaaa car park. Eni kɛji tsɔne lɛ ba ni amɛbaawa, ni amɛbaasɛɛ kɛ amɛ, ni amɛbaakwɛ jara amli mɔ loo ni osumɔɔ ni ohe lɛ, wɔnaaa nakai gbɛ he. Hewɔ bɛ bianɛ eba lɛ akɛ kɛ mɔ baawa gbɛ he ni ekwɛ, kɛkɛ efee lɛ ahuntoo, ekɛ ejo foi. Gbɛ ni je oha wɔ Antswele 77 kɛ 78. Mɔ ko yɛ ni ehiɛ efã kɛ eba ni ebaakɔ Antswele, enyɛɛɛ ekɔ. Sɛɛ ni nɔ ko bafee mɔ yɛ jɛmɛ, hewɔ kɛ abaagbele gbɛ aha wɔ, akɛ wɔbote he ni wɔyɔɔ tsutsu lɛ, kulɛ ebaaŋɔɔ wɔnaa jogbaŋŋ. Abɔ feemɔ ni afee aha wɔ, afee lɛ jogbaŋŋ, efɔɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ejɛ fine. Lɛɛlɛŋ hu, amɛtsɔɔ wɔ akɛ biɛ tsolɛ lɛji baakpeleke. Biɛ abaaha wolɛiatsɛmɛi a-office lɛ. Biɛ school nɛ, biɛ jelahe nɛ, biɛ store nɛ, biɛ kuntso nɛ, biɛ cold store. Amɛgbala mli fɛɛ amɛtsɔɔ wɔ. Wɔnaabii ashwie naa ni ji yɛ ŋmɛnɛ abɔ nɛɛ ni afee aha wɔ. Eyɛ jogbaŋŋ, afee lɛ jogbaŋŋ, nɔ ko kpakpa kpulu ni wɔyɛ miishɛɛ ni wɔhe akɛ afee aha Ga maŋbii aloo Ga ŋshɔnaa aloo Jamestown Ga Mashi ŋshɔnaa ni wɔyɛ miishɛɛ. Wɔtsɛ lɛji fɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ, wɔkɛ wɔyitsei hɛlɛ. Wɔsɛlɛmɔ kɛ wɔfaikpamɔ pɛ ji akɛ anyɛ nii fɛɛ ni ataoɔ ni afee abɔ mli lɛ afee, koni efee sɛɛnamɔ eha maŋ kɛ akutso lɛ, ejaakɛ jarayelɔi, nihɔɔlɔi, niyelɔi, lɔle talɔi kɛ nibii fɛɛ baaye jara. Ni sɛɛnamɔ baaba Ga maŋtiase ni Ga maŋbii baana nitsumɔ amɛtsu. In his address, President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo also shed light on another critical aspect of supporting the fisherfolks. curbing fuel hoarding and smuggling. As part of his administration's efforts, 50 automated dispensers for premixed fuel have been constructed out of the planned 300. These innovative dispensers aim to ensure fair distribution and availability of fuel, discouraging hoarding and smuggling practices that have plagued this industry. First no, na yɛtɔ no 1 million. Seesei a wɔrebɛhyɛ da 1.6. Ɛno wei no so ano mpo ɔba mpanyimfo, abofremafo no, mpanyimfo no a wɔdidi enyim no, na wɔde petrol no wɔyɛ dɛ, wɔde ma wɔn. Nti sɛ wɔde petrol no ma wɔn a, yɛn mpo yɛkita kanu no, yɛkɔ a yɛnnya bi, yɛntɔ. Nti sɛ wɔ so wɔkɔbu petrol no a, na wɔtɔn no collection, wɔde yɛ dɛ, wɔde ma yɛn. Nti yellow ade kor, yellow ade kor, yɛtɔn no 3 million. Dɛ, like dɛ, ɔyɛ NPP ɔpanyin nti, emi nye ɔpanyin na maba ayɛ dɛ, ɔwɔ do. Nti petrol no na ɔbɛyɛ dɛ, ɔbɛbu. Nti obu ma na no so atɔn collection ayɛ dɛ, ala ama yɛn. Nti ama yɛn a yɛkita kanu no nyinaa, yɛkɔ a yɛnnya bi yɛntɔ. Nti prɛ collection na yɛyɛ dɛ, yɛtɔ 3 million na wɔtɔn ma yɛn. Ɛno na yɛhwehwɛ, ɛno yɛn ani gye ho paa. Because ɔyɛ ndɛma yɛn ho bɔtɔ yɛn. Ɔyɛ ndɛma yɛn ho bɔtɔ yɛn. Nti yɛkɔ na yɛnnya bi, yɛnnya fish no bi mpo a, ɛmi sɛ mɛ yɛkɔtɔ no bo no nyɛ den, ɔno nyɛ den. Mfa mma yɛn. Nti seesei a yɛbrɛ. Yɛbrɛ paa, seesei a yɛkɔ yɛn na hu sɛ yɛbɛtena yɛ, ayɛ bɔm, yɛadwen. Sika no a yɛkɛyi wɔ dan mu no amba. Sɛ so akɛyi bio, akɔtɔ bio. Wɔna. So that's a clear dɛ eje koko wɛ. Shi moŋ eyɛ mli. Ebɛ mli hu eji ɔkpo fifi amli. Eni nu amralo lɛ yɔse ni ekɔ efɔŋ enu ni eto gbɛjianɔtoo ni ebɔ mɔdɛŋ akɛ enyɛ ebua lɛ ji efɛɛ anaa koni ele wala ayikulɛ yɛ be lɛ fɛɛ be lɛ naa ni aha mɔ fɛɛ mɔ kɛ oyibɔ. Naa register bo hu, koni oyibɔ ale olɛlɛ. Kɛtsɔ oyibɔ nii nɔ, amralo lɛ to gbɛjianɔtoo kɛha mɔ fɛɛ mɔ ni onɔ card bɔ ni afee ni kɛ premix lɛ ba afee station. Ni nɛkɛ automobile station nɛɛ ni afee lɛ, wɔkɛ ŋshɔnaa wɔnɔ ebashɛko wɔdɛŋ. Ejaakɛ abɔ construction nɛɛ yaa nɔ. Ni naa afeko nɛɛ, wɔbɛ wɔyɛ lɛ. Atsi atsi lɛ ni wɔhe wɔ, wɔbɛ no mli wɔkane, wɔshwe naa ni ji akɛ agbe abɔ naa, koni gbɛ ni baashwɛ ni sa akɛ anyɛ ni akɛ automobile nii nɛɛ filling station nɛɛ ni abaafee lɛ, aba ni bɔ ni afee ni mɛi fɛɛ ni a-register amɛ, ni amɛyɛ number, ni afee card kɛha wolɛnyo ni hiɛ tsɔne kɛ mɔ ni ehiɛ tsɔne. Ni kɛji otee, wɔyɔɔ odase kɛda akɛ amralo lɛ bɔ mɔdɛŋ eto nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ bɔ ni afee ni ajie nɛkɛ nibii fɔji ni nyiɛ premix lɛ mli lɛ kɛjɛ mli. Wɔ wolɛiatsɛmɛi kɛ onukpai, wɔyɔɔ odase kɛda ni abajila card lɛ komɛi. Lolo aya nɔ a-register mɛi komɛi. Shi card lɛ hu ebashɛko shi. Ni station nɛɛ hu ebashi yɛ. Be lɛ kroko ma naa wɔna he asansɔ akɛ nɛkɛ automobile machine ji eto jɛmɛ ni amɛhe petrol ni wɔna akɛ eyɛ sɛɛnamɔ ni ebaajie nɛkɛ fɔ kɛ juu nɛɛ bibii lɛ. No eji nɔ ko ni ebaaye ebua yɛ wu lɛ yaa mli ni wɔna lɛ akɛ omanye sane ni wɔsɛɛ premix lɛ ebaaba sɛɛnamɔ eha wolɛi, shi jeee mɛi ni jeee wolɛi ji amɛ. As Jamestown Harbour stands on the precipice of transformative era, it symbolizes the triumph of history and determination. But the fishermen still host lingering fear over some challenges the harbour may pose as against what they face now. Abua wɔ aŋako naa, wɔyɛ aŋako. Yɛ kɛ wɔŋkwɛ tamɔ abua naa fɛɛ lɛ, wɔna akɛ ata naa gate. Ni kɛji awu fã, etsɔɔ, kɔɔyɔɔ tsɔɔ lɛlɛ, maŋ teŋ kɛ wɔ. Ni wɔle abua mli naagba ko baaa jɛmɛ. Wɔ abua nɛɛ naa fɛɛ nɛɛ, kɛ awu fã, no wɔnibii fɛɛ bɔŋ fitemɔ. Lɛlɛ ji ŋjurajura, kɛ oyaye oya ni obaamɔ lɛlɛ mli lɛ, ona naagba. Wɔkɛ Chinese bii ni tsuɔ nii lɛ tee ata shi. Akɛ bianɛ nɛɛ, ni amɛtsu moŋ. Shi efee akɛ shi naagba fioo yɛ jɛmɛ. Wɔŋsumɔ koni nakai naagba ni oji amɛkɔ amɛya wɔ. Akɛ abua naa fɛɛ kɛ kɔɔyɔɔ miiba, wɔnibii anyɛ kpata. Wɔ nɛkɛ nɛɛ te afeɔ lɛ tɛŋŋ, akɛ tamɔ abua naa bɔ ni afee lɛ. Ni yɔɔ ha. Amɛhɔɔ nɔ ŋshɛ akɛ shi nɛkɛ maji gbɛjianɔtoo wɔtsɔ nɛɛ bɛ amɛ project lɛ mli. Shi kɛji ebaanyɛ eba nɔ, bɛ ja Wɔkɛ government lɛ tee ata shi. Ni akɛ government lɛ wie, dani kɛ government lɛ he wo mli, dani ekolɛ abaanyɛ abatsu emli aha wɔ. Ni aha wɔle akɛ nɛkɛ boat ji nɛɛ ni ji kpotokpoto loo lagoon ji nɛɛ, aloo inshore bii nɛɛ, kɛ fishing trawlers ni hu amɛbaaba biɛ. Amɛbaaba biɛ moŋ nɛ. So bianɛ wɔyifalɛ kɛ abɔ mli dalɛ, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ, kɛtsɔ Fantemɛi, kɛjɛ Ablekuma South, kɛyashi Ablekuma West. Agbɛnɛ gbɔ ewo lɛ ni etso lɛji ni baaba. Wɔna nii akɛ, kɛ wɔkwɛ naa yɛ lɛ wɔsɛɛ, ekɛ naagba baaba ni akɛ Shikwebii, akɛ Odeabii ni wɔtsɛmɛi ashɔ ni amɛshi amɛha wɔ, ni jɛi wɔtsuɔ nii yɛ, ni wɔnaa wɔdaa ŋmaa yɛ, ni wɔbii kɛ wɔbiabii ni baajɛ wɔsɛɛ kɛbaaba, ni be ni sɛɛ mli, be ni aaafee sɛɛ pɛ, ekɛ kpotokpoto, aloo lagoon, aloo inshore bii baaba ni wɔ, aŋkɛ wɔ baapele inshore naa lɛ jɛmɛ, ebaafee naagba fioo. Ni efee akɛ shi nɛkɛ naagba nɛɛ, kɛji boat ji nɛɛ bafata yɛ wɔ abɔ mli, ni wɔwolɔ tso lɛ ji nɛɛ yɛ mli, ni abɔ nɛɛ aŋa ko naa, bɛ kafee moŋ po, efee akɛ ba. Kafee moŋ aha wɔ ebaahi. Shi kɛ anyɛ afee kobetoo lɛ, nɛkɛ naagba nɛɛ esa ni anyɛ ni abakwɛ aha wɔ. No ji wɔnaagba ni bianɛ ni eka wɔtsui nɔ ni egbaa wɔnaa. We have taken you through the length and breadth of the new harbour. And even though we were unable to enter into the premises to speak to the Chinese contractors, we believe that the aerial shot and the overview we have given you has brought you some clarifications. We have gone ahead to speak to fishermen and fishmongers. We have spoken to the sellers and buyers. Everybody has told you what they think and their sentiment concerning this very harbour. Shi amrɔ nɛɛ lɛ, biɛ nɛɛ ji he ni wɔbaashi bo yɛ. He ni wɔdamɔ nɛɛ, aha ni wɔnu wɔhe shi. Nɔ ni wɔna yɛ wɔmasɛi nɛɛ fɛɛ, eji wɔwolɛmɛi aninaa nitsumɔ. Shi moŋ, eji nibii ni nugbɔ ni jɛɔ hei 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 ni enaa bagbeɔ shi yɛ ŋshɔ mli lɛ, lɛ efɔɔ ni ekɛshwieɔ biɛ nɛɛ. Yɛ ni midamɔ, eyɛ gbeyei naakpa. Shi moŋ, akɛni bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, esa akɛ gbɔmɔ aye nii, otsuuu oyeee, ni wolɛmɛi nɔ ni amɛle nɔŋŋ ji wɔtsɛ Naa Yɛ hewɔ, akɛ kaafee fuu ni okpa rough lɛ, agbaaa nɔ ni anaa yɛ gbɔbimɔ mli. Nakai nɔŋŋ nɔ ni ka ŋshɔ sɛɛ, kɛji wolɛnyo kɛɛ ebaagba, egbaaa ata. It's a remarkable project, coupled with innovative measures taken to tackle fuel hoarding. It honors the fishermen and fisherwomen who have sustained their way of life against the odds, unlocking communal unity and a more prosperous future for the people of Jamestown. We hope that this new harbour will bring back the spark of the lighthouse. Wɔ TV, ni wɔnu nɛ.